Gamit mo ata pressure cooker eh. Bago, hindi naka-register yung isa. May benta ako, Boss Pebs gun. Plus 8. Plus 8? Ay, akala ko hindi nang... Mura lang. Mura lang. Diretso, 2K na lang. sana ako eh. Ano yan, MIG o MSR? Mura lang, tangina. Mura pala yun. Rikas. Ano yung mura? Plus 8 yun, gago. Hiningal ako, tumakbo ako. Rikas. Tangina, walang gagalaw dito, pre. Hintayin nyo mag-portal. Lag talaga. Sila ulit. Uy, lag. Ay, tara. Red tayo, pre. Red tayo. Tara, red na, pre. Sunod sila. Okay, hintayin nyo dito. Hintayin nyo. Pamit. Oh, tara. Paano tayo? Pa-bypass tayo, pre. Ito, bypass. Pre, may nasa bypass. May nasa bypass, ha. Ito, pre. Ito. Nandiyan na, pre. Gago, nandiyan na pa ako nung pabalik. Dito lang, sa taas. Huwag nyo sundan. Sige na, sundan. Sige, pre. Sige, go nyo na, pre. Go nyo na po. Go nyo na po. Sige, go nyo na po. Ikot pa iba. Sige, ikot. Marami nakaikot. Ikot na, pre. Sige, push. Sige, push pa, pre. Oh, reson agad, pre. Reson agad. Okay na po. Tara, 3, 2, 1. Tara pa, NN tayo, pre. NN po. Clear NN. Pamid. Ito, dyan. Dyan daw, dyan. Sige. Sagad. Kapit tayo ng isa nun. OMB ata. Pablo. Sige, dito lang tayo, pre. Dito lang tayo sa bahay. Dito, kakaportal lang. Sige. Ito, hitable lang, pre. Hitable lang yan, gago. Hitable yan. Sige, forward niya, pre. Sige, forward niya, pre. Ito na, Geno. Forward pa, pre. Sige, forward pa, pre. Sige, forward pa. Sige, forward pa. O, tara, angat Pablo. Bilis, angat Pablo. Legit. Oh, legit na ba? Sige lang, Pablo. Bigay niyo na sa isa. Pablo. Pablo tayo, Pablo. Guys, trade nyo lang yung Kyler, guys. Please. Marikas. Okay, Pablo. 3, 2, 1. Low MP tayo. Low MP. Sige pala ako. Okay, low MP. Low MP, kalat ha. Positive, wala. Wala. Pa-green. At nasa mid, pre. Nasa mid, pre. Ito, takot na, pre, oh. Nasa mid, pre. Sige, push pa mid, pre. Nandiyan na lahat yan, pre. Sige, sagad, push pa, pre. Sige, push pa po. Sa gitna, pre. Sa gitna, pre. Klaseng sa gitna. Ito ko sa mayan, elbow. Sa likod natin, pre. Tapalikod, pre. Tapalikod. Sige, nakapag-Jena, pre. Para dakot pa, pre, oh. Sige. Kuha lang ng kill, pre. Buhay pa ako, gago daw. Pinapansin, pre. Ito, paro. Takot sa akin, paro. May tao dito? Base tayo. Sayang. On-reso kayo, para makarecover agad yung FS natin. Klaseng pa. Antay ako saglit tayo. 2 seconds. 4, 3, 2, 1. Drop city. Wala pa. Flash sa baba, bobo. Flash sa baba. Pamid, pre. Pamid, dali na ipit na sila, pre. O, ito na, pamid na, angat na agad, pamid. Angat na agad, pre. Kwek muna, pre. Pansinin nyo na yung kwek. Patiyan, pre. Hawak ko na patiyan, pre. Patiyan na dyan. Jawa. Hindi, pamid naman, pre. Tutok pamid, tapal pamid, pre. Tapal pamid, pre. Natatapalan niya, pre. Angat na. Gago, naka-BOP sa dulo, pre. Ang ina mo, nice one yung Lucas. Nice one, first one. So, balik pa, low MP. Ito, low MP, gago, low MP. Ito na, Geno ko. Siyempre, kuha na lang kila. Wala na, base na. Sige, atak. Ginagawa ko, galing. Sinakrit pa, boy. Pasinakrit to. Sige lang, crit. Kuha lang kila. Nice one, crit. Ang ina mo. Ayun, na-Geno. Habol na lang kay Chris, ha? Sige, dahil focus ka lang kay Kyler. Tara, 3, 2. Sige lang, marami pa patay. Sige, hintayin. Okay na po. Oh, drop city. Tara, 3, 2, 1, low MP. Okay, low MP, pre. Low MP, ako bala sa mga kakat. Low MP. Okay, low MP, pre. Baba na, pre.
Okay, pa platform agad pre, platform. Sige, kalat na po. Ay, taro, marap na sa inyo pre, oh. Kumarap sa inyo, marap sa inyo. Ito, dakot pre, oh. Dakot pa pre, dakot pa lahat pre, oh. Ito pre, pamig ka, nagyan ako na pulat pre. Nagyan ako na pulat sa pamig pre, oh. Help, pamig, sige. Ang ina tayong dalaw na lang ditong taser, yawa. Tayo na lang ang pre, tara, balik lo, MP pre. Pat, ito, maki, sige, kaya yan. Pamig, ito pa parang, di ba, kuha ng kill, Mike. Hindi ka pinag-kill, Mike, nice one. Sige, nice one, tong inong, galing mo talaga pumesto, Mike. Yun lang, puta, may braga. Sige, kuha pa ng kill, pre, Sumisigaw na ako, putang inyo. Ayoko na. Salo natin, friend. Ang talo MP bandang ano Yes. So, tara, baba na. MVP. Eme pa. Ano, pre, wait lang. Go na. Sa kita. Yung doon, pantisan, pre, lumubo ka ba? Sige pa, pre. 3, 2, 1, pamig, pre. Ito pa raw. Ito, gago na kung sino sumakot. Patiin pa po. Epe naman po. Epe naman. Sige, epe. Nakakatakot pa ako, pre. Ito, gago, pansin ninyo. Sige, forward pa hanggang epen, pre. Sige, tangina, nadibi na ako. Pero sige pa ako. Pre, ko pa ng kill, pre. Ito, gago, nakakatakot pa ako. Uy, kuha pa ng kill. Sige pa. Oh, bilis na. Ay, sige. Gago, ba't ginagawa ko lagi? Uy, swerte. Batiin nga natin ito ng batiin. Happy birthday, Kyler. Yay, amo, yan. Pre, babalik yan. Regas. 3, 2, 1, tara, lo, MP. Rekas ako yung next strike. Ito, pre, dito lang. Tara, 3, 2, push natin, pre. Push natin. Ito muna sa, pre, palubak na. Ito, ay, gago, putang ina, dumating. Blackout, pre, blackout po. Blackout po. Okay, blackout po. Ubus kayo? Ubus kami, hindi kami nakalasat. Nice one, Maiko. Sige, Maiko, yun lang. Tangina mo, Maiko. Tangina, Maiko, paano ka nakakalusot ng ganun? Putang ina. May tempo, laro na siya tayo. Naka-chip ka, boy? Regas. Okay na po. Tara, Pablo nga. Pablo. Tara, Pablo. 3, 2, baba na, pre. Dali, palo. Okay, lo, MP, pre, palo. Kalubak. Ito nga, palubak, pre, palubak po mismo. Ito, gago, nakakompress na, pre, oh. Sige pa, lubak pa, pre, grass side, lubak, pre, kabilang side. Ito pa, kabilang side po. Sige pa, push pa, pre. Push pa, pre, ito yung Samsung sa likod, pre. Sige pa, push pa, pre. Kuha pa ka ng kill, kuha pa sa Samsung, pre. Kuha pa sa Samsung pa. Sige pa, go pa. Nice one, Mangko. Base na. Anong nice? Hindi ko alam ang ginagawa ko doon, baliw. Gago, hindi mo nakita na likodan ng karakter mo? Hindi. Lubak ako eh. Siyempre, lubak. Magka-clashing sana sa billboard. Regas. Ito, cut nyo. Pwede tayo magpatapos. Seconds ako papunta din ng loob. Sige lang, pre. Cut nyo na to. Parekas na ako, pre, Ramemix. Wala ako Ramemix kinag-turn. Sige, punta na doon po na. Truck, pre, truck. Truck na, bitch. Okay, habol lang, pre. Sige, baba na, pre. Pre, palubak agad, pa. Ay, pala, pre, pala. Ito, dito, tawag dito sa harap lang natin, pre, package. Kakahuyan, pre. Ito, takot po. Sige, kakahuyan pa, pre. Ito pa, lumalabas pa, pre. Mga bago labas ito, nandun sa pre. Hanggang loob, pre. O, labas na, pre. Meron pa nag-GTOP, oh. Ito na, harap nila. Ulit tayo, Kyler. Sige lang, kuha na. Uy, tapal. Sige, makakuha 5 seconds. Uy, tumapal kayo dito. Classic na, pasok. Wala. Tapa lang. Tapalikot.
Dami pa, gago, dami pa. Wait, Wait. Ayun o, naipit na pre, lumabas na yung kabila. Yeah, base. Saan tayo pre? Truck, low MP. Pwede na pa. Pwede mo track. Wala 5 seconds ako, 5 seconds. Sige. Yun, nandun pa sila. Wait lang. Wait lang ako pre, patiis ako. Wait lang isa pa sa amin. Mag-green na lang tayo, magpapag-green na lang, pag-green. Okay, pag sumunod, alam nyo na, sige pag-green lang pre, pag-green lang. Okay na lahat. Tara, 3, 2, 1, tara, ano tayo, pa-kode. Pa-kode tuloy. Patore. Sige, diretso yan. ito, likod natin. Likod. Sige, dito na pre, abang ka na, dito na, tingin lang, inside lang pre. Inside, tangin nakakartina. Ito pre, wait lang, magka-clash sila pre, dito lang, hayaan nyo sila mag-clash. Hayaan nyo sila mag-clash. Tara, dito, ito na, push na tayo pag-green. Push na pag-green pre. Green, ah? Pag-green. Ito naman na yung pre. Sige, kaya pa tumayo. Palikot pa. Harap likod. Okay lang, naubos naman ata sila. Ubus Ubus dalawang natin kill. yung MF. Ubus natin. Okay, base agad tayo. Okay, base agad. Nag-green sila. Sige. Sige lang pre, yan nyo sila mag-green. Okay, regas tayo. Tara, papaloy tayo pre, Tara, 3, 2, 1, tara paloy. Paloy. Okay, classic na yan ha. Tara, go na pag-green na. Bye, Luis. Okay, pag-green na bilis. Classic na pag-green pre. Classic na ng pag-green pre. Okay, push na pre. Push na pag-green Love pre. yan, Nasa dulo pre. Ito na gano'n na pre oh. Okay, push. Kalat push. Meron sa likod please ha. Okay, kalat push pre. Meron sa likod pero okay lang. Ubus to. Harap likod pre. Wait lang ha. Tara, patore pre. Okay, patore. Wala ko image ha. Sige lang patore pre. Regroup muna. Palo MP side pre. Okay, palo MP side. Low MP. Ito para sa roadside po. Takot ka pre, roadside. Yung side po. Ito lang pre, low MP lang. Sige, low MP na. Regas na dito pre. Dito sa kalian natin. Kitchen natin. Pare, ito na class na ta. Okay, parang tara. 3, 2, 1, go na pre. Pag-green. Nice report. Ito muna pre, Samson muna sa Torre. Nandiyan na lahat pre. Grasside po. Grasside pre, nandiyan na lahat. Grasside. Nice. Sige pa, kuha pa ng kill pre. Okay, nandiyan pa. Okay, kuha pa ng kill pre. Ito pa, likod pa pre. Quick pre ah. Okay, quick pa. Sige, kaya pa natin to pre. Par. Nandiyan na base na. Hindi na natin kaya eh. Kamali ako ng tutok. Hindi ako sa green. Okay, okay lang. Hindi rin natin unexpected din naman nandun sa Torre. 30 pa. Magulo pa TN. Dumating pa nga Sige. NK. Patay pa ako ha, pero pwede ka. Sige. Ay, 3 seconds. Sige naman naglalat. Magana na. 3, 2, 1. Tara, low MP. Dahan check nga isa sa ano, pre. Wala. Ay, sa lubak. Pag-green. Tara, pag-green na tayo. Dito pa rin na-clashing pa rin dito. Pag-green na. Sige, pag-green na, pre. Okay, pag-green, pre. Ito paro. Dinakot ko na, pre. Sige na, pre. Push po. Okay, Road pala. meron sa likod, yawa. Okay, lang tayo, base. Hindi na. Magulo pa. Gumagana na naman yung baril ni Tater. Hoy! Not water gun anymore. Regas tayo. Torre sila. Regas na tayo. Tara, napatay na tayo. Oh, wait lang. Okay na po lahat. Tara, 3, 2, 1, tara, pamit. Pasok yung press, ito pre, meron dito muna, macro ko muna, macro ko lang pre, dito lang, walang aakyat, huwag kayo masyadong malayo kasi, pre, ito Maki ha, dito lang, kalatan nyo lang pre, Maki ha, Maki, kalatan nyo lang muna, kalatan nyo lang pre, kalat lang, 3,
2, 1, go na, hitabol na, sundan nyo na po, sundan nyo na po, huwag nyo pa lalabasin ha, huwag nyo lalabasin. Sige, slide. Sige, go na, low hydro. Okay, harap likod, pushing na sa atin ha, dito lang, pre, low high lang. Ito pa, pushing na sa atin, pre, pushing na, pre. Okay, pushing na, ipit yan, pre, pushing yan. Dito lang, pre. Try 3, 2, 1, sausaw na, paano, pre. Ito, epen, nakapag-gen na ako, epen, pre. Takot, pre. Takot, hanggang dulo pa, papatay na lang po, pre. Papaklaan na. Ito pa, gagawa ko pa, pre. Makro. Kasama dito. Natakang sa baklaan. Rumispeto kayo sa top 1 sa top 2. Rumispeto kayo. Uy, swerte. Average skill ko yun, 60. 2-9. 2-9 base. Grabe oh, layo ng ano. What to? Tyler. Wala na, nabati na. 100 na eh. Tyler, happy birthday, Tyler. Uy, tapos dito, nabati dito naman to. Uy, happy birthday, Wiz. Tara, dito lang. Pre, loy. Pwede naman pag-resa sa akin si G. Okay, tara, paano, ganda? Pa-epen. Sige, ako na sa pin, pre. Epen na kayo. Epen na, wala clear mid. Epen, pre. Epen. Epen na po. Ito, epen po mismo, pre. Ito, gago na unahan na, pre. Epen na, pre. Okay, push. Okay, push. Sagasa, pre. Papaklaan sila, tumatakbo. Ito, pre. Ito muna, mga nasa labas muna. Nasa labas muna, pre. Ito, nasa loob na ako, paro. Pre, ito na yun. Rope. Nice one. Sige lang, pre. Okay, base tayo. Walang bibig. Sarap! Classic pa, pwede tayo magpa-business. Mid and end para hydro tayo. Oo, sige. Eh, parigas po. Pre, tapak may dabang nagre-regas. 3, 2, 1, kaya pasok, pre. Regas ulit, pre. Tara, 3, 2, 1, and tayo. Ito na lang muna, pre. Ayun na, pa-generator. Bilis, pa-generator na. Okay, pa-generator, pre, pa-generator. Sige, push na agad, push pa to. Ito, pre, oh. Pa-generator. Upper hydro. Ito na, pre. I-counter. Wala. Nadami na sugatan sa atin. Aray ko. Kaya walang pumapatay ng mga tao. Uy, sabihin mo ako na, nasa natakot ako eh. Nakakuha ko dun. Boy. Classic. Guys, matapos ng clash, net, tayo makakabot na. Okay, regas po tayo. Parang damage agad lang. Parang Pablo, pangit. Pablo na. Kita sa blow. Ito, kakababa lang, oh. 3, 2, 1, tara, pa-epen, pre. Ito muna, pre. Pwede na. Hitabol na po, pre. Hitabol na po, pre. Lagi na naman sa kipag na Dolores. Baba kayo. Gago, ayaw bumaba dun. Tangina, paano kayo papatay niyang, pre? Gago, audition. Okay, base tayo. Okay lang yan. Base na agad. Tangina, tumayo tuloy yung lamang. Tangina, pinatay kayo ng regroup. Yak! Di nakalabas agad eh. Ito, gago, nagpapit. Tara, sige, Michael. Tara, regas niya. Tara, pamit. Magpa-FN may ipit. Sige, dito lang, pre. Ito muna, sakto na. Dito lang. Sabay sila. Tara, 3, 2, 1. Sige, kunin nyo na. Hitabol lang. Ito parang gago, nagdakot ko lahat, oh. Okay, tara, 3, 2, 1, kabila naman, pa-epen. Nakaportal lang. Sige, dito lang ulit, pre, dito lang ulit. Ito pa paro yung comto. Sige lang, dito lang sa mid, dito sa mid, pre. Tara, 3, 2, 1, may group, pwede na, pre, uy, gago, nasa likod, pre. Sige lang, mga counter ko. Sige pa, kuha pa ng kill, pre, Ubus yan. Okay, kuha pa, ito pa regroup, ha. Okay, sige, pain. Likod, darap likod, pre. Sige, na-counter pa. Likod, darap likod agad. Palag, balik nyo. Nice, ubus pa. Labas na. Ito pa, Samson pa ata, oh.
Sige, rekas tayo dito, rekas na bilis, rekas na dito, pre, rekas na dito, rekas na dito. Tara pa, tara, pag-green na nga muna, labas tayo dito, pag-green, wala na rin akong FSP dito. Paiwan na, isang sakripisyo niyan, Doray, para maharap. Wala, naka, ano, wala akong MH na iwan ako. Pag-green na po, pag-green na. Pag-green pala sila. Okay na po lahat ng party, pag-check ako. Kaya na. Ito na pre, tara, palo MP. Ito na nga, palo MP, pre, palo MP, mas makapal, palo MP. Sige, palo MP, pre, ito gago sa gilid, no, nagyan ako na lahat na sa gilid, pre. Sige, push pa, pre, ito parang group pa, pre, ha. Sige pa, kaya yan, pre, kaya yan. Kaya pa, pre, kaya pa. Sige, kaya pa, nalilikuran sila, pre, oh. Sige, kaya pa, wala ng kill, pre, oh, base na. Puta, naking water gun na yung baril ko, Doy. Hindi na makakuha. Din eh, tanga, ganda nung una eh. Hindi, maganda pa rin naman yung nangyayari, ah. Gago, umano pa siya dito. Oo, patay na. Ay, tangina kasi yung sakit ng legs ko. Oh my God, ayun. Oy, unti na lang. Okay na po, wait lang. Passing green, ha. Ay, ano, TH. Tara, Pablo. Rekas dito, check nyo muna baka umabol, ha. Check nyo muna, tara. 3, 2, 1, tara, baba na. Patiin tayo, pre, ha. Patiin po agad, ha. Baka may nag-portal, pa-check agad. Nag-DN na. Pumortal na. Sige. Malayo. Tiyan muna, pre. Patiin muna pag-green. Wala. Harap likod, pre. Tara, harap likod. Paling likod. Sumunod ba? Inabal na yan, ha? Wala. Sumunod. Tara, pa-epen. Go na pa-epen, pre. Tara, pa-epen. Ito, pre, pa-epen. Makakat, pre. Okay, pa generator, gago gusto, 2 kill, pre. Okay, pa generator, nakatalikod lahat, oh, tangina nyo, mga walang mata sa likod, ito pa paro, nice one, sino tumakot doon, tangina liligil, ito pa, pre, ito pa, yung mga bababa, pre, meron pa tayo, tara, pangat tayo, pre, angat na, sige, angat na po, wala na, sige, okay na, bitaw na, okay lang. Bitaw na. Sabi ko na, FN na yun eh. Ay, ano eh. May robot tatluan. Nakita mo na. Ay, nalaglag na ako. Jerica, so okay lang yan, habulin natin. Pa-red. Wait lang. 5 seconds. Wait, ha? Ay, paalala nyo lagi, pre. Sige, tara pa to. Pa-red tayo. Okay, tara. Dito lang, red lang muna. Ito, may nag-portal dito, pre. May nag-portal. Tara, 3, 2, 1, tara, patore, pre. Patore. Panok-road. Ito, no-road, pre. Ito, meron kakato. Sige, no-road kayo, pre. No-road. Sige, ako mala dito. Ako mala sa something sa dito, pre. Okay, sagad nyo pa. Ang dami pa dyan, oh. Okay, sagad nyo lang, pre. Push pa, pre. Okay, push nyo pa, pre. Ito, gago. Nakapag-gen nyo pa ako dyan, oh. Okay, base tayo. Bayad, ah. Gago, nakadami pa lang. Ano, Oriel. Huwag pa ganun, pre. Huwag ka nang mag-heal tayo. Oo, wag na kayo mag-heal, pre. Pagka nabuhay. Pagka hindi, malas lang. Gas ko. Okay na po. Tara, red tayo. Oh, check lang, ha. Baka sumunod, ha. Pared lang, pre. Tara, 3, 2, 1. Tara, patore. Sumunod, ha. Tara, sipa. PLDT. Andilikod ako, tara. Sige, PLDT lang, pre. Tingnan nyo ako. Tara, katingin na, pre. Sige na, go na, pre. Push na po, pre. Ako, eto na, umikot na, oh. Sige, pre. Umikot. Sige pa, pre. Nice one. Sige pa, push pa, pre. Sige, nag-iikot na kayo. So, W pa. Sige pa, nag-iikot na. Salubungan nyo kayo ba? Sumalubong kayo pa, pre. Gago na kayong ano tayo. Likod, pre. Sarap. Meron na. Ano, gusto ka ba? Oo, nakapatay. Nagabulan tayo dun. Kaya nga eh. Patentero eh.
Okay, base tayo. Tarentay, tar. Okay, base nga lang, gago. Base. Di, wag. Base. Na. Ando pa, tara. 3, 2, 1, tara, pares. Bypass, tara. Bypass. Sige, red, tara. 1, tara, pa-bypass na. Ito ah. Ito, pre, ito lang oh. Sige, itabol yan, pre, itabol yan. Likod na, Maki. Sige, kalatan nyo muna na sarang, pre. Huwag yung Maki, pre. Sagad niya. Sige, sagad nyo na, pre, ako na bahala sa Maki Maki. naman. Kaya akong bahala, pre. Ito, nasa likod na siya. Maki naman. Ito pa, takot to, pre. Oh, gago, Maki, sugod ka lang, pre. Sugod sa Maki, par. Tangina, sugod pa. Sige, ubus pa, kalat pa, pre. Sige, base tayo. Tangina, maabutan na tayo, kuya, pre. Mamaya na yan, yun na yung Maki muna. Sige, base tayo. Sige, base agad. Okay, base agad. Tara, 3, 2, 1. Regas muna, pre. Marami. Patay pa ba? O, tara. Pamit, pre. Pamit. Ito, pre. Pamit, dito lang, pre. Kalat na. Sundan nyo na nga, pre. Dikitan ko na to, ha. Ay, wag. Lalabas. Painin, pre. Painin, pre. Okay, paano? Salubungin natin sila, kunin natin sila, pre. Palo SP. Okay, palahin na, pushing nyo sa atin, pre, oh. Tanga, sige pa, pre. Kalat pa. Forward pa, pre. Forward on nyo, pre. Ito, dito naman sa mapangat natin ng red, pre. Sa pangat natin ng red. Sa gilid-gilid po. Rekas, reson agad, please. Reson. Nauna na tayo. 3, 2, 1, tara, panok road, pre. Okay, panok road, pre. No crowd. No crowd, pre. Wala nang pre. Dito lang banda sa side natin, pre. Wala kayong pre. Okay, sagad, push na nga, pre. Push na. Push yan, nakapigelo pa. Pasipor agad tayo, pasipor. Ay, gago, dito lang palabas, pre. Dito na lang, pre. Palabas ka. Kailangan palabasin niya, Ay, meron na rin sa likod. Nagpatuloy na lang ako. Sige, kuha na lang kill, pre. Kuha na lang kill, pre. Sige, kuha na lang kill. Grabe talaga yan. Base tayo. Kain na naman yung kweko ito. Tangina, naunahan na naman tayo. Rigas. Ay, gago, tapo na pala tayo. Kaya di mo nakikita kasi nasa taas. Bobo. Rigas. Mapapared tayo. Red. Okay, red. Tara, 3, 2, 1, Pababa nga tayo, bypass ka, pre. Pangit yan, pre. Malilikodan tayo ng lahat yan. Sige, bypass, pre. Baka tayo, ha. Bypass pa, no crowd, ha. Panok road agad, pre. Panok road. Sige, panok road. Okay, panok road. Clear pa, may panok road. Sige, no crowd. Kumuha na ng kill, pre. Kumuha na agad ng kill. Sige, kuha na ng kill, pre. Patore, bilis, patore. Okay, patore. Portal mid, bilis. Portal mid, para walang bawi. Sige lang, portal mid ko na lahat, pre. Sabayan to. Rekas, ay, dito, makro ko, pre. Makro. At saka, itabol lang, pre. Itabol lang, gago. Itabol lang, pre. Itabol lang. Itabol na po. Okay, napagdelo pa. Oo, nasa akin pa, oh. Ito, nasa akin din, pre, oh. Oh, Napagpasapasahan ako. Okay, base tayo. winter. 10. Okay, base tayo. Tangina mo, ba't nasa likod building ka pa? Yawak ka. Wow, ginagawa mo dyan, Topsi! Pinasok na kanina. Asan patakbo yung pag yung low MP yun, no? Wala yun, pre. Dito gagawin, teka lang, dito sa baba, pre, tara, baba na, pre, low MP yan. Low MP yan. Ito platform, bilis, platform. Ito, pre, oh. Push na po.
Sige, push pa, pre. Push pa po, pre. Push pa, pre. Ito nga yung legit to, gago yung legit to. Sige, okay na, pre. Angat na. Sige, angat. O, kaliwaan. Likod naman, likod naman. 3, 2, 1, harap likod, ha. Tara, babay na natin, pre. Babay na natin, pati. Naman lang inawat, nakakabad trip. Okay, dito na, pre. Regas dito, macro ko. Regas dito, pre. Bilis, regas. Iwas tayo. Tara, 3. Okay na po. Regas. Tara, 3, 2, 1. Tara pa, Epen. Epen. Tangin ko sumayo yung kill nila. Likod, sir. Likod, harap likod, pre. Harap likod, pre. Sige, tapan likod, pre. Kuha ng likod, pre. Sige, sa likod, pre. Sige, na-counter ko, pre. Na-counter ko lahat, pre. Sige, naka-counter ko. Sige, kuha pa ng kill, pre. Regroup pa. Nasa gilid, pre, ha. Regroup pa. Ito, nakapag-geno pa ako, paro. Sige, pa ako, pre. Regroup pa. Kuha pa ng kill, pre. Sige, kuha pa ng kill. Kalat pa, pre. Kalat pa. Palo MP side po. Ito sa may pagitna side, oh. Low MP side pagitna, oh. Sige, low MP side pagitna. Nice one. Sige, pa kuha pa ng kill, pre. Kuha lang ng kill. Tangina si Scrappy nagmimiss yawa. Yapis tayo. Ang ina, sorry. Gago, sayang yung takot. Pakipansin lagi nung A-above, pre. Oo. Kahit naka-refine skin, ano pa rin, nakaka-answer pa rin. Siyempre, low MP natin, ha. Okay, sige, regas tayo. Wait lang, kalit taran. Tara na yung pinangalo. Oh, wait lang daw, dito lang, pre, dito lang. Okay na? Regas, tara, low MP. Wait, pasiti daw. Ito, pre, ito, kaliwa, kanan, pre. Okay, Samson muna, pre. Ako nang bahala dito sa PA. Sige, push na, pre. Push na kayo. Sige, push pa po. Ito yung 6, pre, oh. Sige, angat blue. Sige, angat pa blue. Wala na. Angat pa blue. Sige, angat blue muna. Angat blue. Okay na po lahat. Pasabot pag okay na. Okay na. Wait lang, gagawin namin po gapang, oh. Tara, 3, 2, 1. Tara, pa-Epen tayo. Epen pa-Enen, pre. Sige. Generator lang. Likod na endgame, ha. Likod, pre. Paling likod, pre. Okay, paling likod. Tara. Dito lang. 3, 2, 1. Sige, push natin, pre. Push natin. Push natin. Yan, Okay, push natin. Ito, gago na takot. Mag-grass side, pre. Okay, grass side muna, pre. Grass side. Ito, gago takot ko na. Grass side, pre. Grass side, pre. O, tara, Pablo ulit, pre. Pablo. Ay, dito na nga lang sa... Ay, Pablo na nga. Ang dami, Pablo lang ulit. Meron pa? Blue na, FS na lang, matitira dyan. FS na lang. Gapang na. Pablo. Okay, Pablo lahat po. Pablo. Okay na po. Tara, 3, 2, 1. Tara, baba na. Pa-report agad pag may nasa likod, pre. Tara, pa-Enen tayo. Epen tayo, pre. Pa-Enen. Ito, pre. Mababae. Nag-pop, pre. Pre, ito na. Push na, pre. Okay, push na, pre. Push pa. Nasa likod na ako. Ay, no, pre. Tara. Ito pa, generator na. Reson agad. Ako lang mag-isa dun, pero kaya. Generator. Hindi na kaya? Tangina. Hindi lang. 3G ba to? Bago ba? Tayo. Marami na tayong pinagdaan. Sapat na yun. Gago, baliw, Jit. Huwag mo na ako rin dun. Talo tayo. Ulit yung back to the door. Patay talaga yung mga ipis. Dahil tama rin. Mag-flash ka na, get. Sige, regan ko na. Wala pa ako. Sige, Pablo na kayo, pre. Tara, Pablo na. Hintayin na sa blue. Sige, hintayin sa blue, pre. Para tumakot yun. Ilang seconds ka pa nito? Dahil lang, pre. Pablo. Dito lang, wala pa akong chase, pre. Sige, tara, 3, 2, 1. Tara, baba na. Parikas nga na ito ni Gome, pre. Tara, go na, pre. You're right. N. Ano na, pa-Enen, pre. Go na, pa-Enen, pre. Sige, pa-Enen, pre. Sige, pa-Enen, go na, pa-Enen, pre. Sige, pa-Enen, pre. Sige, pa-Enen, pre. Sige, pa-Enen tayo. Paenen, pre. Gago, paenen. Sige,
Sige, kaya pa classic pa NN, pre. Nung crown, ay, nung ano, pre. Ay, go. Immortal muna. Pag di na kaya, base na. Pag di na kaya, base na. Base na, base na, base na. Okay na yun, okay na. Ang sarap eh. Pero di na ako makapatay. Pero di na ako makapatay, te. Yeah, regas. Yeah, regas tayo, pre. 5 seconds. Regas lahat. Makamatay lang. Tara, regas na, sige tara. Wait lang mapapalo. Wait lang, masipay ko May Green sila, tira. Green sila. Huwag tayo mag-green, huwag tayo mag-green. Right, ito lang, hindi tayo mati-pre, di-discard yan natin. Sige, baba na pre, pag-green natin, pag-green. Okay, pag-green. Pa-NN, green pa-NN pre, green pa-NN. Palo SD. Followers sila. Okay, palo SD. Sige, palo SD na pre, palo SD, pamida. Ito. Gago, naunahan ko no. Sige, ito muna mga natira dito, muna. Gago. Ito pre, bumabalik pre, nasa palo SD. Peso. Tapal, uy. Ito pre, sige, dakot ko pre, Sige pa, huwag kayo mag-alala, Sige pa akong reso agad, pre. Sige, kuha pa ng kill, palo SD. Yan, Tito Vince. Tito Vince pa. Ito nga sa gilid. Reso nga ako. Reso agad. Sige, tara. Ayaw? Sige. One, tara, pag-green agad, pag-green. Okay, pag-green. Okay, pag-green. Okay, pag-green tayo. Tara, 2-1, tara, sagad tayo pa yun na. Yung college barikas nga, sige, painin na. Painin. Huwag nyo sundan yun, painin na. Mid. Sige, pamida. Ito muna, pre. Ito gago, food trip na naman, mga itik. Sige na, pre. Tara, 3, 2, 1, platform. Ay, pa-Jenny muna, pre. Gago yung platform, disable na. Sige, pa-Jenny muna, pre. Tara, 3, 2, 1, platform. Tara. Sige, platform na nga. Yung power ko, yung wave. Harap likod. Nandiyan sila. Okay, likod, pre. Basta. Okay, kuha ng kill, pre. Sige, dyan lang kayo, planting yan ha. Dyan lang kayo, pre, pag tinangan kayo, ayun na, 3, Hindi ko pisa. ayun na, pre, mga natatakot to, patay nyo, push na pa, please, tatatuhay. Yung 84. Nice one, boss, eh. Okay, pre, so base tayo. Okay, base tayo. Mga last na mga natututukan ko. Puro batay pa. Uy! Nagbe-miss na ako minsan eh. Red serpent! Trigas. Uy, gabing kill yan, Kyler. Tara, 3, 2, 1, tara, pag-green tayo, pre. Pag-green. Pag-green. Tara, 3, 2, 1, tara, palo SD. Ako na. Wah, elbow. Tanawan, tara, elbow, pre, palo MP, elbow, pre. Low MP, elbow, pre, pre, gago na, gusto na lahat, pre. Low MP, elbow pa, pre. Yan. Sige, maki pa, pre. Sagad. Ano yan, mga yan, pre, gago. Maki pa, pre. Likod. Yes! Paray lang ang mamatay ng may 201! Swerte! Uy, 201. Congratulations. Grabe naman. Okay, Altefor na. Bit ka na, Kyler. Bit ka na lang. Lahat na agad, 140 yung pangalawa. Gago yung sito, sumisito. Uy, ito, nandyan na oh. Asan ka? Dito nga. Gago. Loot, pre. Nagpamida. Okay na? Tara, baba. Low MP. Pamit. Ayan na, ito pre, cut nyo muna to, pwede. Nadyan. Sige, na-counter ko lahat, pre. Na-counter ko, pre. Nasa lahat na, walang pumalo. Upos yan, gago. Ito gago yung 84 pa, 84. Tara, pag-green muna nila, pag-green pa, pre. Meron pa, endgame, pag-green, pre.
pre, pag-green nila, pre. Green go. Blue natin. Blue natin, pre. Blue natin. Ito, gago, natakot ko na, pre, oh. Pre, natakot ko na to. Ubus pa, pre. Kaya pa, forward, dalat. Roadside pa, tutok, roadside pa, mas mabigat. Gilid ng platform, gilid. Roadside. Patay na ako. Roadside, nice one. Ubus yan. Ubus yun. Makarami tayo dun. Magpapalo MP, pre. Pablo kayo, bilis. Nandiyan na. Palo MP, ma'am. Wala na, bus na. May nagpa-blow? Wala. Blue na. Sige, blue na. Mamaya. Yeah, blue na. Tara. Okay na po lahat, pre. Pa-check party. Yeah, lang, pa-blow. Okay na. Just na kayo, okay na? Blue. Sit agad. 3, 2, 1, baba na. Yeah, palo MP. Ito, ah. Left side, cross. Grass side, pre. Low MP, grass side. Ito pa, pre. Kabila pa. Kanal. Eh, gago. Iniwan ko, gago. Ang ina mo makukula, mayawa ka. Dito nga, meron pa likod. Gumeno sa akin, oh. Tara pa, low MP lang. Ito pa, ro, sa atin, oh. Di mo ba yung ginenom? Likod pa. Galing pa. Galing Epen. Tatibukin. Huwag gago, huwag kayo tumakbo. Galing Epen. Yawa kayo. Kaya. Nabawian ko pa dyan, pre, oh. Likod na ako. Ay, wala na. Hindi pa ako. Ubus pa. Keper. Kaya pa, forward pa, pre. Galat, gago, roadside. Gamit roadside. Nice one, Maiko. Yan ang gusto ko sa'yo, Maiko. Yun lang. Laging napapansin. Ligaw. Wala tayo, pero... Ha? Ang ganda ng class. Oo, na nag-miss kasi ako dito sa weekend. Hindi, kaya pa yan, 300. Gago, abot na 100 yan si Kyler. Wala na. Teka lang tayo, 5 seconds lang. Pepes ko, patay pepes ko. Pareso tayo na ito. Tara, pag-green. Nasa lubak, no? Backside, pero ewan ko baka ubus ko. Pag-green lang, pre. Fine. Ito, dito. Stage. Immortal. Sige, klase niyan, pre. Gago! Takot na, pre. Tayo na, istabol na po, pre. Yeah, forward pa, hanggang low MP po. Hanggang low MP. Eh, pala Boss. Likod naman. Kaya. Kaya pa, pre. Takot ka pa, oh. Nice one, Sige pa, pre. Jeno pa. Patiin. Takbo na ng patiin po. Konti ka lang nga, nakal-stop, pre, oh. Uy, Patiin. sayang. Gago ba pa pala ako? Low MP, pre. Low MP. Si Dayo na Nakagulo. kinabang doon sa set ko. Ay, sumigaw? Go. Kinab... 151? 290? Ang tingin sa tower ay mortal. Ay, dito eh. Ay, dito eh. Ay, break up. Yeah, green agad, pre. Para galing tayo low SP, pre. Para unpredictable low SP, pre. Ito, pre. Ito muna, pre. Bonus round. Pre. Kita yan, pre. Likod na. Ay, tabulay. Yeah, tabulay. Bonus round there. Yeah, Likod. likod pa, pre. Green natin. Sa Maki, tutok sa Maki, pre. Ay, gago. Sige, na-cancel yung Ike boom. Kailangan ko na binihila. Sige pa, nice. Na Jeno. Basta yung tres, ah. Nakapag-Jeno pa ako. Pag-green. Ay, puta, nahuli ako. Ubus yan, pre. Pag-green. Bobo na niya rin. Hindi ako pinalo. Gago, naka-install ako. May wicked sa likod. Tara, pag-green. Bilis, pag-green agad. Price agad. As flash. Ayun na, 50 tayo. Patiis, may ramp ka. Patiis nga agad. Art. Sikas. Art. Damage. Nice. Ito, pre, nasa low MP, ha. Ito, nasa low MP, sakto to. Low MP, MH. Nakat na, pre, low MP, pre. Paliwag ganang, pre. Babagal, pre.
agad, pre. Baba na agad, baba na agad, pre. Okay, baba na pa, ma'am. Peter, takotin mo. Patayin ko. Okay na, GG. Ito, takot na. Next game. Uy, Dar, yung pusa. 2.9 base. Not once but twice. Putang ina. Top 1 na naman. Top 1 na naman. Uy, go. Nice.